Wonderful seat. Praise the Lord. Read the scripture. The Gospel of John, chapter 21, beginning from verse 4. Early in the morning, Jesus stood on the shore. But the disciples did not realize that it was Jesus. That verse, go to that verse. Verse 6. He said, throw your net. Throw your net. To others, come. On the right side of the boat. And you will find some. When they did, they were unable to hold the net in because of the large number of fish. Amen. This is the word of God. Amen. May God put the scripture here. Stand there. Bless the scripture reading in Jesus' name. Amen. Amen. Come, stand here. Come, Fabwan. Put your phone. Come. Pakamis again. Come, come, come. Don't, that's it. Stand, take the mic there. Take the mic. You interpreter now to this Nazi. Sibona xa usenza ndifikile pha kulaa sekethe yakho, what you will do. uYesu uyodibana nabadisipile bakhe. Jesus here is meeting with his disciples. Ngasenxwemeni laseGalili. Along the shore of Galilee. Uthe xa edibana nabo ufika bempatshampatsha. As he meets them, he finds them in distress. Now, Jesus asked one question, nifumene ntoni bantwana bam? uYesu asked them, what have you caught, my children? Amen. Then impendulo yabo ithi xa bephendula ubusuku bonke akho nto siyifumeneyo. And they answered, the whole night we have caught nothing. And xa uYesu esithi wathi kubo phosani iminatha ngasekhohlo. And Jesus instructed them to throw out the net on the right side. Akaqali uYesu ukudibana nabo kwakweli nxweme laseGalili. This is not the first time Jesus encountered them in this sea of Galilee. Uqale wadibana nabo kwalapha eGalili, wathi xa embona uPetros ebona uYesu ehamba phezu kwamanzi. He encountered them the time Peter saw Jesus walking on the water. And wabuza kupe, wathi kuPetros, uthe uPetros akuqwalasela ukuthi oba yinkosi le ihamba phezu kwamanzi. And when Peter noticed that this is Jesus walking on the water, And wathi uPeter, uba unguYesu itsho ndize. And Peter said, if you are Jesus. And wathi uYesu, yiza Petros. And Jesus instructed him to walk. Uthe xa ehamba uPetros phezu kwamanzi, As he was walking on the water, ehamba noYesu, walking along Jesus. Uthe xana ecinge ephakathi, wacinga uPeter oba uhamba phezu kwamanzi. And as he was on the water, he thought of the fact that he's walking on the water. And ukucinga kwakhe wakhawuleza watshona. And his thinking distracted him and drowned him. And uYesu ngoko nangoko wamphakamisa uPeter. And immediately Jesus lifted him out of the water. You don't understand. There's Peter and Jesus. Kuku Petros no Yesu. Abalapha emanzini, both of them. Here in the water. But there was a doubt, a little doubt from the Peter side. Kwakukho ukungakholwa okuthile ngakuPeter. And when he had that little doubt, uPeter watshona. And because of the doubt, Peter drowned. Now, can you imagine into yoba between yourself no Yesu? So kufutshane kuYesu, but because of izinto esizicingayo, zibangela into yoba sitshone singakwazi usondela kuThixo. Imagine you are 5 to Jesus, and because of the things you think, they make you drown. Kodwa sowufikile kuKristu. But you are already there. Phosani iminatha. Throw out your nets. Ngasekunene. On the right side. Ngoba ubusuku bonke sibulelekile. For the whole night we have Kungekho caught nto nothing. esinayo. Kungekho nto esinayo. We have Sabulaleka. nothing. Sibulalekile, sibulalekile. We are in distress. Ubusuku bonke The whole sibulaleka. night, working and Kungekho nto laboring, siyifumanayo. and we have caught nothing. Kodwa xa efika uYesu, But when Jesus arrived, oba xa uboneleka kwizinto ophumela kuzo kweli lizwe, for when you are going through but whatever once you are uYesu going through, afike when phakathi Jesus kwethu, arrives, iba khona i-change there's ekhoyo change. because uYesu khona phakathi kwethu. For the Lord is Phosani in the midst. iminatha ngasekunene. Throw out your nets on the right side. Phosani iminatha Throw out your ngasekunene. Cast your nets onto the right hand side. Xa efika uYesu When Jesus arrives empilweni zethu, in our lives, kuba kukho umahluko, change ekhoyo because uYesu Because the Lord uthi phosa iminatha. He says, "Cast your out the nets." net. Kuseyenzeka kule position uhleli kuyo. It might just be the position that you find yourself. Yiyo leyibangela into yoba This very position izinto zakho and zingenzeki. your things are not But happening. uYesu Happening in your ngoku life. Talking because But the Lord Jesus Throw out the to the nets. right. You've been sitting so long with your problem, Kudala uhleli nale ngxaki. but akho nto yenzekayo. And there's nothing that is Uzihambile happening. indawo, You have gone places. uthisile abantu, You have kungekho nto ibonakalayo. There's nothing Throw your showing. net kwelinye Throw icala. your net Your net to unto the the right. other side. Kusekuseni. It's in the It's morning. in the morning. Kusekuseni. It's in the morning. UYesu Jesus, uyawufika ngasenyeleni. he arrived towards the shores. Indicingisa le nto xana ubheka elwandle. This reminds me When I'm going to the beach, When xa ufika elwandle uqubha ungakwazi uqubha, when you are at the arrive beach, at the beach and you knowing can't that you swim, cannot swim, Now xa ufika apha akukwazi uqubha, you arrived here knowing that you cannot swim. Uhamba enyeleni. Then you walk here by the shore. Now njengoba uhamba enyeleni, As you walk on the shore, unida indadi you need a swimmer izokubeleka emqolo, that's who's gonna gonna carry carry you you on his on his back izongena nawe and then he's go gonna with take you you to the water, enzonzobileni yamanzi, deep to the deep of the sea. Ngoba wena kulokwazi ungena wedwa. You cannot get Oba in. ungenile uzawutshona. Because you get in, But you kodwa xa ubeleke kwiswima, you are someone. ngawe uyadada. And you also swim. Xa isihla, The swimmer goes down. Now we also xa uyiphakama, uyaphakama. You are as well. Iswima. For you are on a swimmer. You don't understand. Awuyiqondi le nto. You take a seat. Come. You don't understand. Awuyiqondi le nto. Ngoba For izinto zikaThixo God's things zinjalo. are just like You that. need indadi. Kuyafuneka kubekho into You need eswimmer. umntu onepower You need someone onamandla ozakwazi ukubonisa izinto who's going to show you things ongakwazi uzenza that wena. you cannot do Ezingabonwa ngeliso lenyama, that you cannot see with your ezibonwa eyes. ngeliso lomoya. Things that you can see with your Uzokwazi spiritual eyes, ukuqubha. so that you can swim. Awusazukwazi uzazi. You cannot know yourself. Because unida someone. Well, because Ozohamba one of kunye the nawe. that you must accompany. Peter! Peter! Feed my sheep. Idlisa izimvu zam. Peter! Petrose! Feed my sheep. Dlisa izimvu zam. Utsho kwesithathu. He said on the third time, Esithi Peter. he said, "Petrose, Yondla izimvu zam. dlisa izimvu zam. Feed my sheep." And waba buhlungu uPetros. Petros felt so saddened Esiva oba uYesu utsho kwesithathu. for hearing that Jesus is saying it on the third time. Uthi kuyathetha. Jesus is speaking. Uthetha He nawe. speaks to you. So many years. Kuneminyaka. Izokuqala udubula This ngoku. thing is only breasting Uthi us. kudala ethetha. God has been speaking to you. Peter! Petrose, Feed my sheep. dlisa izimvu zam. Feed my sheep, Peter. Dlisa izimvu zam. Hallelujah. Praise the Lord. Maybe uThixo Mhlawumbe uThixo ukunike oba mawukwazi. has given you that strength. Ukunike. nazo. God might have given you a gift. Uhleli nezo gift. Wena uhleli nezo ziphiwo. Peter, Petrose, feed my sheep. Dlisa izimvu zam. Feed my sheep, Peter. Dlisa izimvu zam. You see, Uyayibona le apha nto? enkonzweni, Here in the church. you see, kwamoya Uyayibona le nto? In the spiritual realm. asihambi nge-education. We don't care about your education. Yeah. Up. You see, apha enkonzweni Here in the church. asihambi ngobuciko bakho. We don't go according to how you speak. Apha. Here enkonzweni. Apha sihamba ngokomoya. We only go by the Apha spirit. siboni ngokwenyama. We don't see by the flesh. Asiboni ngokwenyama. We don't see by the flesh. Asenzi izinto We ngokwenyama. don't do things by the flesh. Senza izinto ngokomoya. We do things according to the spirit. Uzoxakeka xa uhamba ngokomoya. If you not go by the spirit, you Njengoba uphelile nje, as you're getting used to, ufikelela kwisitishi sokuthi ubuciko bakho buphele. you have now arrived where your natural instinct is now going to die off. Somebody unyukayo. Kukho umntu onye that's going up. Hey, mandife mna. Let me die and decrease. Makanyuke yena. Let him increase. Mandibe ngoze. Let me be the naked For one yena. for him. Mandiphakanyiswe. People lift me up. Ndiphakanyiswe la for Let me yena. be lifted for him. Kukho le nto kuthiwa ukusihluba There's that thing where you need to pattern yourself. or discover yourself Funeka uze uziqonde wena ukuze oba wena ungubani so that you know who are you exactly. in the Lord. Apha enkosini. Siyaunderstanda uyaziwa kokwenu. We know that at your home they know you. Siyayazi oba ekuhlaleni We bayakwazi. know in the community they know Emsebenzini you. bayakwazi. We know at work they know you. Uyaziwa in the Lord. But does the Lord know you? Uyaziwa enkosini na? Peter, Petrose, feed my sheep. dlisa izimvu zam. Peter, Petrose, launch unto the deep. to cast them out. Launch unto the deep. Phosa The enzulwini. deep call the deep. Ngoba inzulu ibiza inzulu. The deep call the deep. Inzulu ibizela enzulwini. Naku Peter. Here is Peter. Other people, they said, Peter, Abanye abantu bathi we Petrose, don't know this man. asiyazi le ndoda. And zange sayibona. We've never seen this man. Isiloba. He's even be here catching fish. Now usixelela umamela le ndoda. Now, are you telling us that you're going to listen to this guy? Peter! Petros, Lo feed dlisa my sheep. izimvu zam. Feed my sheep. Dlisa izimvu zam. Peter! Petros, Feed. dlisa izimvu zam. These people, they said, we never see this man. Aba bantu bathi azange sambona lo mntu. There are people, even when sizanibeka, There are people when we are about to place you, and they will say same word they used before. They said, we don't see a minister to you. And bazawusebenzisa amazwi bewasebenzisa okokuba asimboni umfundisi apha kuwe. They're going to look your walk. Bazawujonga nendlela ohamba ngayo. They're going to look the way you eat. Indlela otya They're ngayo. going to look the way you talk. Indlela othetha ngayo. But Kodwa said, Peter, Petros, feed dlisa my sheep. izimvu zam. Amen. We don't do things like this. Asenze izinto ngolu hlobo. I know the apostle. Siyamazi umpostile. He is doing things differently. Wenza izinto differently. We know that we are not coming to these people. Siyayazi uba size kwaba bantu. We're coming to the apostle. Siza kumpostile. The apostle do things differently. Umpostile unendlela yokwenza izinto. But the word of God tonight, Kodwa ilizwi likaThixo they namhlanje said, Peter, lithi Petros, feed my sheep. dlisa izimvu zam. When he was saying, Xa ebesithi, Feed my sheep. Dyisa izimvu zam. Peter, you are decided to go back to things that used to be. UPetrose ebedecide ukuba uzawuphindela back kwizinto ebezenza. As a businessman. As usomashishini. And then you went there. Before you went, Christ met Peter. Phambi koba aye wadibana noKristu. And he says, Peter, wathi Petros, remember khumbula the covenant umnqophiso that you made. Owamenzayo. Praise the Lord. Praise the Lord. I see you think iyaphuma. Go and check. Go and check your things. Go and check. I can see izinto zakho ziyamoshakala. Praise the Lord. And Peter, wathi kuPetros, when Peter look around, xana uPetros ebhekabheka, no one want to help Peter akho mntu ufuna umnceda apha to launch ukuba makajule up to the deep, enzulwini, because everyone, ngoba kaloku wonke umntu, he says in their hearts, batsho apha ezintliziyweni, look at Peter. Ubajonga uPetros. Are you mad? Uyaphambana na? How can you listen to us? Ungamamela njani umntu ongayaziyo uba kulotywa njani? We've been in this ministry Kudala salapha kolungiselelo. 20 years now. Sineminyaka engama-20. We know Christ. Siyamazi thina uYesu. We be born again. Thina sizalwe ngokutsha. But you cannot come, my brother, yesterday. Kodwa wena mzalwana onofika You izolo, just came yesterday. ungomafika izolo wena. And you want to tell me wena sofuna usixelele about how we must launch that uba up to the deep. masijule njani enzulwini. But the word of God, kodwa izwi likaThixo they say, lithi launch jula unto the deep. enzulwini. Because Christ, when you are saying that, ngoba uYesu ngexesha ethetha loo he nto, was already talk yena besethethile with the water well. Nelizwe lamanzi phantsi kwamanzi. The water well. Ilizwe laphantsi kwamanzi. All the fish zonke iindidi zeentlanzi to rush to one ukuba spot. maziye kwicala elinye. When he was saying, Peter, njengoba sithi Petros, he was already communicating ebesethetha with the fish. Neentlanzi. The fish ran neentlanzi nazo to one zasabela. spot. Zaya kwicala elinye. Launch. Wathi jula. You already. Ngoba kaloku selungisile. When uThixo sithi phuma, when Jesus said move out, sekulungiselele. he has already prepared Abantu bakho people for you abazawuza kuwe. And they're gonna come to There are you. people that are waiting. Kukho abantu They are waiting no voice yakho. abalindele izwi lakho. Kukho abantu abalindileyo. People who are waiting. Kukuzizwe silindileyo. Nations that are waiting. Silindele ivoice yakho. Waiting for your When voice. you say Xa launch usithi jula unto the deep. enzulwini. The Lord sebalungisile. UThixo sebalungisile. He position. Uyabalungisa ababeke. He position. Uyabalungiselela People. ababeke abantu. There are people that want to bless you. Kukho abantu abaza There are people that are going to take care of you. Kukho abantu abaza There are people that are going to take your household. Kukho abantu abaza There are people that are going to take your health. Kukho abantu abaza Because God already ngoba uThixo He positioned. sebalungisile. Launch unto the deep. Because He positioned the fish. He positioned the people. He knows the time. Uyabazi abantu. There's a proper time. Kukho ixesha elisulungekileyo. There's a proper procedure. Kukho umqathango osulungekileyo uThixo ayibekileyo. That God has placed For you. For you. For you. For you. Ngawe. There's a proper time. Kukho ixesha elisulungekileyo. Hey, there's a better grace. Kukho ixesha lilungisileyo. There's a better grace. Kukho intsikelelo yodwa. There's a better anointing. Kukho intsi- There's a better. There's a better anointing. There's a better grace. Kukho usuku olulodwa basakathaphoseke sithabasathakakasa. UThixo uzakuthatha apha. God is going to take you from here. Akuvuthulula apha. And then he's going to wipe you out. Akubeke phaa. And then he'll place you there. Akuphakamise apha. He's going to lift you up Akubeke phezulu. and put you on top. You don't know where you're going. Awuzazi uyaphi. You just obey. Wena hlonipha. There's a bigger picture Ngoba kaloku kukho into enkulu of your life. ebomini bakho. Your life from zero Ubomi bakho to hero. ukuya kwiqhawe. Zero to hero. Usuka kwinto ngento uba yinto yento. You don't know what you're doing. Awuzazi into oyenzayo. Be a vessel. Wena yiba sisitya. Be a vessel Yiba sisitya of God. sikaThixo. Take your seat. Hlala phantsi. Take your seat. Ngiyandoyikisa xa ndime ngeenyawo. Take your seat. Owethu uThixo Our God is the same God. ngulaa Thixo Ebenguye who was izolo. yesterday. Unguye He's namhlanje. God today. Uzawuba nguye He's gonna nangomso. be God in eternity. That is our God. UThixo wethu lowo. That is our God. UThixo wethu lowo. That is our God. UThixo wethu lowo. Bazawumangaliswa. They will be surprised. Bazawukhwankqiswa They will be shocked zizinto by the things uThixo azakwenzela. that your God is going to do for you. UThixo uzakuphakamisa. God is going to lift you up. Akuzuphakanyiswa ngabantu. No man is going to lift you Abantu up. abazukwazi ukuphakamisa. No man can lift Kodwa you up. uThixo But ekuphakamisa. our God, when He lifts Abantu you up, abazukwazi people ubhiliva. won't believe it. They will come to you Bazawuza kuwe. bezoguqa. Come and crawl before you. Bezokuthetha kunye nawe. Speak unto you. Because now uThixo Ngoba uyakuphakamisa. kaloku God has lifted you. Akuphakamisa uThixo. When God lifts you, Akagqithe next door. He doesn't consult anyone. Akuphakamisa uThixo. When God lifts you up, Akagqithi kwinkosikazi He yakho. doesn't go to your wife. Akuphakamisa uThixo. When God lifts you up, Akagqithi kumyeni He's not wakho. going to your husband. Akuphakamisa uThixo. When God lifts you up, Akukho namnye onokwazi there's no one therefore onovala. who will be able to close. Peter, Petros said, I give you a key ndikunika isitshixo to open the uba doors. mawuvule iingcango. Every door Wonke amacango evaliweyo that have been closed that will be open. azavuleka. Ndikunika ilight, I Peter. give you isibane ukukhanya. Because when there's a light, Ngoba xa when kukukhanya, you have a key, xa unesitshixo, uyavula. you open. Because there's a light. Ngoba kukukhanya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Give Jesus a mighty hand of praise. Give Jesus a mighty hand of praise. You can do better than the people of God. You can do better than this. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. God is talking. UThixo uyathetha. Thetha nawe. He's speaking to you. Uhleli esitulweni. You are seated in the chair. No, I'm not ready. Uthi no, andilunganga. But God is speaking. Kodwa uThixo uyathetha. No, I'm not ready. Andikalungi. I'm gonna waiting till Ndizawulinda kude kude ndohlukane nale nto. until I cut off his thing. Once ndohlukane nale nto, Xa sendihlukene with this thing, I'll come to the church. then I'll come to the church. I come to you, Lord. Then I come to you, Lord. But Jesus said, no. Kodwa uyazi, Come as you are. uyiza ngale ndlela oyiyo. No. Hayi, He said, come as you iza are. come as you are. Nina nibulelekayo. You who are burdened, Nisindwayo ngumthwalo. who are carrying heavy Come to stuff, me. yiza kum, Ndakunika ukuphumla. for I'm going to give you rest. Bona They, bayaphunyuswa. they have been rested. Abaphelelwe ngamandla Those who are powerless, bayaphunyuswa. God rested. Abaphelelwe ngamandla. Those who are powerless, Bona they abakholwayo. who can believe, Abantu abathembele kuThixo. and those who trust unto the Bayakholwa. Lord, Abaphelelwe ngamandla. those who are then powerless, Thixo uyabaphakamisa. God lift them up. I am seeing Ndiyabona, ndibona there's someone watching kukho umntu osijongileyo in this. apha kolu amakhasi onxibelelwano. He's sitting in the brown couch. Uhleli kwikhawushi ebrown. Is a maroon cushions. It's got i-maroon cushions. You're wearing a brown. Unxiba into ebrown You wena. can tap now. Now. Ungatsho ngoku. You can type it now. Ungatsho ngoku. Uthi, "I am sitting in this Uthi house." ndihleli kweso situlo. You have a problem with heart. Unengxaki yentliziyo. Ububheke kwagqirha. You went to the doctor Wednesday. Well, on Thursday. Waxelelwa ngugqirha. Ugqirha told you Ngoba that what's your diet? What is your diet? Uchochola intliziyo. Uba there's a heart problem crawling to By my calling. Ngokobizo lwam. By the God ondibizeleyo eCalvary. Biselayo wahloliswa. By the power of Calvary. Amandla somnqamlezo. By the power of Jesus. Amandla kaYesu. The power of resurrection. Amandla ovuko. I command Ndithi ngoku. in the name of Jesus. Igama kaYesu That problem you have ngxaki onayo to be healed mayipholiswe ngoku. right now. Njengangoku. In Jesus' name. KaYesu. Please Itsho. Type it now. Itsho ngoku. We're going to see it now. Itsho ngoku. Type it. Itayiphe. Go there. I say, sir, go there. Type it now. Ibhale ngoku. And you tell us Usixelele what happened. Uba kwenzeka ntoni. There's a man. Kukho indoda. There's a man also. Indoda. You have a problem with the kidney. Unengxaki ngezintso. Ukwi-province You are in the province yasePretoria. Of Pretoria. You have a problem with the kidney. Unengxaki yezintso. Ukhangelela ibhedi There's a bed that has been prepared for you. For wena. Uba ilungiselelwe for you. Wait now. Asakhathaboseke. Wait now. Linda. You're going to receive now. Tata. Take it. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu. Please Yes. type it now. Ibhale. Sixelele. Tell us. If you can drop your Uba number. uyakwazi shiye We're number. going to pray for you. Sizokuthandazela mo. Peter, Petrose. Launch into the deep. Jona enzulwini. Peter, Petrose. Feed my sheep. Sidlisa izimvu zam. Feed my sheep, Peter. Dlisa izimvu zam. Take your seat. Hlalani phantsi bantwana bakaKristu. Feed my sheep. Dlisa izimvu zam. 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 Someone here. Kukho umntu apha. Someone Kukho umntu ondijongileyo right now. Who's watching now. Amehlo akhe His or her eyes ayalila. Are crying Ngalo ixesha all the time. Bathi oogqirha The doctors are saying makahlukane ne-TV. That they must leave the TV. My sister, Zamdadewethu. I want to tell you, Ndifuna ukuthi kuwe this kusasa is nje. Not about the doctor. Ayinanto kwenza nogqirha. This is a spiritual. Yinto yomoya le. That one I command Le ndiyayaleza ngoku to be healed uba mawuphile in the name of Jesus. ngegama likaYesu. You are healed now. Wena uphilile ngoku. You are healed. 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 Uphilile ngoku. Shatakatabosi. My God, my God, my God. How blessed is your name. Come on, come on, quickly. Come on, how excellent. Zange akwazi Peter couldn't come. Ukutsala. He couldn't pull. All type of fish rush Zonke iintlobo zentlanzi to one ezaya spot. kwicala elinye. When uThixo eza kuthuma, When God is about to launch you out, you will say, "Launch uzawuthi jula unto the deep." enzulwini. And when he said that, Xa esitsho njalo, you pull all type of people. Utsala bonke abantu, zonke iintlobo zabantu. You pull all the Jezebel. Ubiza yonke imimoya kaJezebhele. You pull all the business people. Ubiza bonke abantu bamashishini. You pull all the just ordinary walk of life. Ubiza nabantu nje ongantweni. You pull all the professionals. Nabafundileyo babizela apha kuwe. You pull even the people that want to challenge you. Ubiza naba bazama uthatha itshansi apha kuwe. And you will call. Uzawubiza. And you, what you need to do, Wena eyona nto funeka uyenzile, you sit down. uhlala phantsi. I don't know, these guys, they listen to me. Andiyazi noma abazalwane baniyandimamela na. Listen Andina to noba me. nindiphulaphule na. Because when you sit down, Ngoba xa uhleli phantsi, you serve uyahluza those people. abo bantu Abazawuhamba now, that is going to take the walk with you, they will stay. bazawuhlala. Those they not going to walk the same walk, Aba bangazuhamba ngale ndlela ohamba ngayo, they will leave. Bazawuthi qhiphu baphume. Don't beg people. Sucenga mntu Xa efuna uhamba. when they want to leave. When anyone Noba ngubani he decide to walk out of xa your esithi life, ndifuna uphuma ebomini bakho, sucenga mntu. don't beg people. Let him go. Makahambe. Because was not there in the plan. Ngoba kaloku ebengekho kwicebo lukaThixo. Now you have to leave. Ngoku funeka esukile. Peter, Petrose, launch under the deep. Jula enzulwini. These people, they will come with the different emotions. Aba bantu bazawuza ngemikhuba yemimoya engethile. Abanye baza because they want your favor from you. Abanye bazawuza ngoba befuna ubuso bakho, befuna uthandwa. Abanye bazawuza bazixelele into yoba bakhe ndafumana umsebenzi, I leave that church. Others bazawuza bathi uba ndikhe ndaqeshwa ndizawubaleka. Abanye bazawuza bathi hayi they will come with a total different emotive. Bazawuza ngeenjongo ezahlukileyo abantu apha kuwe. When they come to you, all of them, Bonke xa besiza kuwe, they look so humble, bakhangeleka ongathi bahloniphekile, but they are not humble kodwa bathobekanga tu at all tu. Because Ngoba kaloku they come with their motion. baza ngeento zabo. But because of you stand in the solid ground, Ngoba kaloku wena ume phezu kwejelo lamanzi eliqinileyo. When you standing in the fertile ground, Xa ume kumhlaba ochumileyo, you produce with them, xa ume phezu komhlaba ochumileyo, without ukhupha them. Nabo okanye ngaphandle kwabo. You produce Uyavuna with them or without noba them. bakhona noba abekho. That time you call, Ngelaa xesha ububizwa, bebengekho, they were not there. Badibana nawe apha They endleleni. just meet you here on the journey. You don't need to beg them Akunyanzelekanga ubacenga, because once you start to beg them, ngoba ukuba uqalise ngobacenga, the Lord is going to pull back uThixo uzawubuya umva, because he thought that ngoba kaloku yena uThixo becinga okokubana uxhomekeke kuye, okokuba you are fully dependent on him, not to people. Not onto people. But the people are there. Kodwa abantu bakho, uThixo uzawuba position. Because nguThixo ozababeka. You see, when you're sitting in that chair, Uyazibona nje uhlele esitulweni, it's not because of my power, ayikuba ngamandla wam, it's because of the power of the living God. Kungenxa yamandla kaThixo. Sick and tired every time. Sicelela indaba. Sithina uba to hear uba to hear. We want the action. Sifuna ngoku ukwenzeka, makwenzeke isixando sokwenzeka. Even the Father himself, Notata ubuqu he must do action. Makenze ngoku. He must do action. Makenze. Mustn't tell me that and that and that. Makangasixeleli le nale nale. We're tired of being told leya na leya. Kube sixelelwa yonke le nto. We want the action Sifuna enze from him. apha kuye. Action from him. Sifuna yena uThixo enze. Not from the guy. Asifuni apha kwingelosi zakhe. We want the action from him. Sifuna uThixo enze. Ngoba utshile elizwini lakhe. For he has promised in his word I will bless you ukuba ndiza kuninika. When I bless you. Xana ndikusikelela. I bless you to coming out. Ndikusikelela ukuphuma. Ndikublesse ukungena kwakho. Then I bless you coming in. He said that in the word. Utsho ezwini lakhe. Akanokuvukela ilizwi He lakhe. cannot turn against his word. Akanokuvukela ilizwi He lakhe. cannot turn against his word. That's why we have a right Yiyo le nto thina sinelungelo yokuthi hayi, to say no. this is not right, Ayiyo lilungileyo. because Ngoba kaloku his word says ngoba kaloku sime kwisithembiso sezwi lakhe. izwi. In his word. I'm cleaning, I'm cleaning, I'm sorting this. It's got nothing to do with me. Ayinanto kwenza nam ukucocisa nokucoceka nokucocisa. What is something do with me, Into edibene nam with the humans, nabantu is because kungenxa yoba yena utshilo ezwini, he has promised in his he will word bless that uzasisikelela his children. abanasikelela abantwana bakhe. We're standing there. Sime ezwini. Otherwise, isingekho apha. We would not have been here if we didn't stand on his Ukuba promise. ngaba ebengamanga ezwini. If there was no promise, we would have stand here. Izwi lakhe His word linamandla. is powerful. Libonwa nguDavide. David saw it. Uthi liphuzisa amaqhamo. He said, Uwisa imithi emikhulu yemisedari. He threw down big cedar trees. And zonke ezo zinto namaqhama namaqhamakazi. And all of those. I am seeing the cherubs. Ndibona iingelosi ezinkulu. As cherubs. Ndibona amahashe. I am seeing that. Ndiyibona loo nto. I am seeing the light. Ndibona isibane. I am seeing things that you cannot see with Ndibona the naked izinto eye. wena ongenozibona ngeliso lakho lenyama. But I'm seeing them. Kodwa ndiyazibona. They are coming. Yes. They are coming. Yes. Xa kuphuma abanye When others are moving out, bayaxelela uba they are being told, ungayilibali imission. Don't forget what we've told you. Close there. Vala pha. Ungayilibali imission. Don't forget. Asizuva ngutata. We're not going to hear from the Father. Close there. Vala pha. Bafike bene-missions And zabo. when they arrive here, they already got their missions. They are right ufika kwabo Ba-right bangofika kwabo kanye. banduliseke later Then later on, they just get dirty because kukho ezinye mission. for their other agendas. Look at me, Ketabahle. You always look down. Utheni ujonga phantsi mfundisi? You always Qho ujonga phantsi. you look down. I said, look at me now. Ndithi ndijonge ngoku. Is that you, David? David, Nguwe na uDavid. David, I'm talking to you. No, not right. Lo phakathi. David. The big guy, David. Okay. Is that you? Or it's or men's bangabikho, right? Huh? Good? It's not you. Talk English, uyakwazi uthetha, don't waste ixesha. You are higher, you are a bigger guy. I'm asking a question, stop that. I'm asking the question, is that you? Huh? Uthini, Mrs. Fuller? Listen there. Huh? What? Don't do that. Otherwise, I'll call the people to remove you. Awukabikho nto uyenza. I'm asking a question, David, is that you? You're doing that oba le nkosikazi mayingafocus? Huh? Ayo, wajikala. Uthi no. Please make him focus. I know, I see your name. It's my name. Yothuka nawe ukuba ndikubiza ngegama. Praise the Lord. Praise the Lord. I want to pray now. Amen. Amen. Come here, both of you at the back there. Amen. You and come on, come on, come on, come here. Mami, come. Nababili, nababili. Son. Ningabantwana namhlanje? Oh, Akantosho. No, stand there. I want to pray. You used to come to me. I want to pray for you. Come, stand up. Yambona njani? Stand up, oh, that's it. Betha ngale mic. Ndifuna ukuxelela ngomjeni. Ndifuna ukuxelela. Ujula ngale mic. Ah, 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 ah. That guy he took the favor. So I'm restoring the favor. You right? The guy, you right. You here? I'm restoring the favor from you. Phakamisa. Andika-command. Ndizawu-commanda ngoku to take the favor. Take it. Come, big guy. Come, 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 come. No, 1 minute. When I lift my hands, that's it. This side. Yeah. Touch. Okay. Jesus' name. Take your seats. This is the word of God. Masingene ku blessing time. After I'll pray for few people. Okay, so I'm gonna go blessing time now. Come, go.